Hola Pipicornios, ¿cómo están? Yo soy Pipi por si no me conocían. Bueno, en este video, como vieron por el titulito acá bajito, bajito, le voy a hacer slime en la mesa. Bueno, esta es la mesa, pero lo voy a hacer en un aluminio por si se mancha o algo así. Y bueno, los ingredientes se vuela con el viento. Son plasticola. Acá tengo, miren, no olvido así de esos, como así de, así, son más prácticos. Y bueno, Ariel o detergente AC, Ariel, Tide, lentes para contacto con bicarbonato, etc. Voy a poner esto así no se vuela. Y voy a pintarlo. Esto es opcional, que yo siempre uso colorante, pero ahora voy a usar acrílico porque es lo único que encontré. Y bueno, voy a poner esto así, se vuela. Primero vamos a echar el pegamento y lo voy a hacer con las manos. Lo voy a batir con las manos. Vamos a echar, no sé, ahí. Sí, ahí. Ahí está. Bueno, ahora vamos a echar el acrílico, que voy a poner un poco de este, que es el más fuerte. Poco mucho. Le voy a hacer un poco. Ah, no, puse poquito mucho. Ay, parece como una C esto, un círculo. Bueno, vamos a revolver. Ay. Ahora sí. Uy. Vamos a revolver. Ah, qué lindo. Y después como pongo la llave. Bueno, vamos a revolver todo muy bien. Es como muy relajante, o sea, es lindo, pero no a la vez. Hay como olor a acrílico. ¿Por qué será? No les puedo mostrar porque si no se me ensucia todo. Se ensucia todo el teléfono. ¿Por qué usé las dos manos? No importa. Así. Está duro. Oye. No. Ahí está re duro esto. No puedo, ahora vengo. Bueno, ya le puse. Y bueno, como ven, ya si vos con la ayuda de mi tía. Muy bien. Si vos como que lo agarrás ahí donde está el Ariel, como ya se hace slime, pero como que duro. Ya, vas a tapar la cámara. Ah, bueno, perdón. No, cuando pusiste así. Ah, lo quería levantar. ¿Para? No se te ve ahí. No, pero la idea es que se vea el slime. Ay, se me movió todo. Ah, de la otra punta voy a poner la plasticola. Así se... Claro, ahora pasan todos los autos por la hora. Voy a poner un poco más. Ahí. Así, no sé. No, decía que lo pongas acá. Ah. Así no se mueve. Ahí está.
Se está rompiendo todo el aluminio. Fue mala idea. Ay, Dios. Bueno, va a ser slime con aluminio. Ay, queda mucho plástico acá encima. Pues lo voy a sacar cuando esté bien hecho. Ay, Dios, fail total. Qué desastre, ¿no? Bueno, ahí tiene, ahí hay aluminio. Con el slime. ¿Cómo ven? Tiene un olor acrílico. Y sí, le puse acrílico, ¿no? Ay, esa partícula me da lástima. Bueno, de tanta que eché, le voy a poner más aluminio. El título no va a ser slime en la mesa, va a ser slime con aluminio. Una loca. Bueno, mi tía me dio una idea que de romper todos los pedacitos de aluminio, así me queda como rosa con plateado. Y bueno. Me había parado la cama. No sabía que iba a ser así este video. Y va a quedar como crunchy por los pedacitos de aluminio. Yo sé, chicos, fue un desastre. Pero bueno. Quedó muy lindo el slime. Quedó muy lindo el color. Si no saben hacer slime, vayan a mi video que les enseñé cómo hacer slime después de ver este video. O antes. Ay, Dios, después la que limpia soy yo. Voy a limpiar un poco. Ay, no, está llena de plasticola. Listo. Bueno, queda ahí. Pero hay un poquito. Se me iba a caer en la cámara. Y bueno, así quedó este slime. Si les gustó, no olvides darle un super like, suscribirte, el botoncito rojo acá abajo. Comenten ideas de videos que quieren que yo haga antes del 6 de febrero. Porque nada, comenten ideas que se le ocurran para que yo grabe, porque se me van las ideas. O sea, no sé de qué grabar, pero quiero grabar cuando estoy aburrida. Y bueno, bye, los amo.